Atsuta na ni king Webis, ning 30 Domingo, ning karaniwang panahon. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa, ding intensyones, ding balang metong kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Gino. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu, ding hanggang doktor, nurses, at ding sablang frontliners, mabilog ayato, asasaw at magmalasakit kekatamu, kaniting pandemya. At ding sablang masakit amiyapektuan kaniting virus, ing kumayap na lasanang malalagwa. Mag-sponsor ding Barangay Santa Catalina, kambe ding karelang pamilya. Miss Elisea Sampang, Mr. and Mrs. Marlon Gagi, Mr. and Mrs. Honesto Danan, Mr. and Mrs. Josdado Santos, Mr. and Mrs. Erwin Serrano, Mrs. Agnes Lerit, Mr. and Mrs. Jomar Lerit, Mr. and Mrs. Josdado Alabado, Mr. and Mrs. Joey Martin, Mr. and Mrs. Nicolas Pelayo, Mr. and Mrs. Romel Montemayor, Mr. and Mrs. Honorito Cortez, Mrs. Evelyn Sibug, Mrs. Estelita Delfin, Mrs. Violeta Kiboloy, Mrs. Bibian Tubay, Miss Dayday Gutierrez, Mr. and Mrs. Almarillo Aguiluz, Mr. and Mrs. Ryan Santos, Mr. and Mrs. Ricardo Menjola, Mr. and Mrs. Jason Kawili, Mr. and Mrs. Jason Lingad, Mr. and Mrs. Joey Mendoza, Mr. and Mrs. Joel Pascual, Mr. and Mrs. Bernard Marquez, Mr. and Mrs. Glenn Soto, Mrs. Angelita Parungo, Mrs. Ligaya Montemayor, Mr. and Mrs. Faustino Makatunu, Mr. Jesse Lerit, Mr. and Mrs. Jose Magpayo, Mr. and Mrs. Gilbert Yanga, Mr. and Mrs. Charito Felipe, Mr. and Mrs. Edward Nunag, Mr. and Mrs. Fernando Garcia, Mr. and Mrs. Paquito Felipe, Mr. and Mrs. Ronnie Garcia, Mr. and Mrs. Rique Felipe, Mrs. Emma Reyes, Mr. and Mrs. Jason Felipe, Mr. and Mrs. Rufino Cruz. Magdaon kapasalamatan kambeding karelang pamilya, Marit and RV Merano, Baby Dukut, Alma Heck, Mr. and Mrs. Edgar Magpayo, Mr. and Mrs. Fernando Guevara, Mrs. Bibian Garcia, Mr. and Mrs. Lodi Flores. Birthday blessing, Joyce Han Honos, Luella Garcia, John Torres. Successful medical surgery, Lilia Capil. Special intention, Mr. Rodolfo and Vice Governor G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Kayabyab, Mauro Vitug, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcila, Priscilla Buan, Briella Hope Lugtu, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Nelia C., Mayra Mercado, Seth Tamayo, Nerissa Paule, Sid Pedi Y. and Jillian Hilario, Cecil Lingad, Gonzales Family, Liway Abiado, Divina Cruz, Remy and Hermie Vargas, Eduardo Macaspak, Georgette Anthony Lagasca, Lynn Pienesa, Emily Vitug, Kenneth Sanchez. Malagwang Kapaldanandi, Bernadette Lim, Maria Cristina Armin,
Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Agustin Nelson Bitug, Kevin Kiambao, Roy Pare, Carlos Malyari, Amado, Antonio Barrera, Angelita Malyari, Arvin John David, Ensing Kaugiran, Sia Bansil, Myla Cortez, Marlene Kentorino, Jenny Yumul, Renato Jeronimo, Jenny Dizon Yumul, Mona Lisa Kikiano. Iyabe tala naman karing panalangin tamo, ding kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na di, Dominga Dimson, Emilio Lingad, Maria Epepanya Lugtu, Eugene Bitug, Nelson Camacho, Sanaida Diaz, Chan Marie Merano, Eldrin Puno, Amador Jimenez, Alejandro Tamayo Jr., Edmar Caligagan, Leonardo Luge, Edwin de la Peña, Simon Heck, Apong Belta, Abelino, Carlito at Pausto, Francesca, Turing Julio at Miling, Jose Pepe, Ramon, Josie, Raymond at Rose Ann, Florentina at Dieter, Jake Den Ramos, Jesus Ramos, Estelita Vitug, Amador Jimenez King 9 Days, Marcela Ramos, at ding hanggang kaladwa, lalong-lalo na retang alanang makaga nakakarela. Ilagyo naging paong puning anak, puning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan kinataya sa Kristo, lugod ng Diyos, sa ting pamisan metong king banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antimurin. Kapatid si Siyantala rin kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ikang parating makasadyang sumaup kay kami, kapamilataning marugul mong kayupayan, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ikang lawos sa loob, taglo sa Jerusalem, banmarap king pamaylas at kamatayan, alang-alang kay kami, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ikang patnubeme, king kay kaming pamanalangin, karing sablang oras, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ang Diyos sa may payang tuto, pakadulwa na katamo at kayong pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na kayong bilang hangga. Amen. Manalangin tamo. Paypaming mayupaya, ding kalam ayalang sukad, mamagos lang ibat kayong kang kayapan, ban ipagdalara kayong kapayapan. Ing biyemi, kalam maibat keka. Patnubayan mo kaya sana, king pamaglakbeme king biye. Uling bukod mong
king lugod mo, karin kay maging ganap, at bukod mong king lugod mo, karin kay may kasikanan. Idiyadwan may king kapamilataning kinumang Yesu Kristo, ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, king kami tunganing banalay Espiritu. Diyos, manggaman king adanganga. Amen. Pamamasang ibad, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Magpakatatag kayo, king kapamilataning pamakasan mitong yu, king ginu, king sakop, ning maragol ng kayupayan. Isolo je ing balote, apig kalob ning Diyos, ban alabanan yu, ring sablang karokan, apasari ning Diablo. Holing ding kalaban tamo, ela tao, none, espiritu lang pamuntok. Ila ring atsuking kayupayan, at ding talapanibala, ning karamduman, amag-ari king yatong iti. Ding espiritong kawal, ning karukan, king mabilbilog, asikluban. Inya, ye ing baloting ibat king Diyos, banong datang naitang aldo ning karokan, aso pilye, at kaybat ning kekong pamakilaban, manatili ko pamong matatag. Inya, magsadya kayo, babatanye ing kekong awakan, king sinturon ning katutuan, itakepye king saluyo, ing baloti ning katuliran, at isulod anting sapatos karing bitisyo, ing pamagsadya, king pamanaral, king mayap abalita, ning pamikasundo, king Diyos. Idala rin parating kasalpantayanan, anting kekong kalasag, gamitan niyeng anting pangyag ka, at pamatda, karing sablang milalablab, ng paslo ning marop. Isolo ing kopyang bakal ning kaligtasan, at gamitan niyo ing amano ning Diyos, anting espadang pigkalob ning Espiritu, daptan niyo ing sablang iti, king kapamilatan ning panalangin, apa mag-amo-amo, king Diyos. Manalangin kayo, king sablang oras, king patnobe ning Espiritu. Inya, parati kong makasadya at manatiling manalangin para karing sablang pinili ning Diyos. Ipanalangin niyo ko naman, banibyen na kanako ning Diyos, ingustong pamagsalita. Kanita, apasyag ko king mitmong tetagan, ing lihim adaralana ting maya pabalita, king uli na niting maya pabalita, ako mituburan ko. Inya, ipanalangin niyo ko king apasyag ke, itiking mitmong tetagan, anti mo ing sukat, marapat, ing amano, ning Ginu. Salamat, King Diyos. Poryan yeng Ginu, ing kanakong talapaglualo. Puriyan niya ing Ginu, ing kanakong talapaglualo. Poryan yeng Ginu, ing kanakong talapaglualo. Sasanin ako, king makipagkal. Sasadyan ako, king pamakilaban. Puriyan niya ing Ginu, ing kanakong talapaglualo. Ya ing kanakong kuta at talapaglualo, ing kanakong santungan at talapagligtas. Kaya lubos kong tiwala at miligtas ko, bibili nalam kung upaya ring bansa. Puriyan niya ing Ginu, ing kanakong talapaglualo. Bayo yung dalito Ginu, ing ikanta ko keka, bagayan ke ing lira kung apulo kwerdas, ika ing babieta gumpi, karing ari,
ika ing miligtas kang David, at talasuyo mo. Puriyan niya ing ginu, ing kanakong talapaglualo. Talakad tamo po ngeni, ban parangalaning mayap na balita. Yung ginamanatili kay kayo. At keka antimurin. Pami pasya king maya pabalita agpangkang Lukas. Ligaya keko o ginu. Dilatangla king orasayta ring mapila na pariseo. Ngara kang Jesus. Mako kaketi at mandaliwang lugal. Uling burina kang ipapate Herodes. Nga ng Jesus kadela, sabihan nyo kitang asong gubatayta, king papalwal kong demonyo at manulong masakit, ngeni at bukas, at king katlungaldo, arian ko, ingobra ko. Dapat, kailangan kong itaglos, ing lakad kong ngeni, bukas at makadwa, uling esukat mate ing meto nga propeta subali mo Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, pamaten mula ring propeta at pamasibasan mula ring tinubod na keka ning Diyos. Makatapilan ing burikulang tipunan din kay kanganak. Ang timonong makanano na lang titipunan din kaindong manok, din kayang sisi, king lalam, din kayang pakpak. Dapat kabisa. Inya, may paboren niyang lubos, ing kay kang pibale-bale. Sasabihan ko kaya ka, muna ko akit pasibayo, manibat ngeni, hanggang eko sabihan, panwananesa ng Diyos, ing daratang king lagyo ng Gino. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Ating tamong, ating metong akasebian, king banala kasulatan, itang metong karingaw, san tamong 8 Beatitudes, no? Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Mapalad la ring mapamayapa, uling mayaws lang anak ning Diyos. Kaniti maralas ing maragwala pa magkamali, king katamong pamamaralan. No? Totoo, pag nasaning Diyos, ing kapayapan, aliwa ing katahimikan. Ela pareho. Pwede kang maging tahimik, pero ka pwedeng maging payapa. Pwede kang maging payapa, hanggang katahimik. Busal ning sigla, pwede kang payapa. Dapat busal ning katahimikan, pwede kang maguluwisip. Namunin lang sabihan. Di ba niya siguro king Ebanghelyo may basa, nga na rin pariseo, makuha na ka ngara kang Jesus, makuha na ka.
Uling papapate na kang Herodes, nakaburi nga na, ara, kaya, no? Ining sinabi da ngayon ni kang Jesus, uling concern la king safety ng Jesus, sali. Nung ilaman reburi Jesus. Ding mismong fariseo, reburi. Uling masyado lang manamdaman king panyabiyana. Uling eraya tanggap ing sasabihan ng matulid Jesus. Ereburing tanggapan ni Jesus king pamagsalita na nginiging sasabihan na katutuan ngan. At eraburi ing katutuan. At iting migdala king karing king meto nga sitwasyon anong no Jesus misanayal dopin itang pepapatere. Nanong pekibat ng Jesus? Sabihin nyo nga na kitang asong gubat ay tell that fox, tell that asong gubat na nayaku isunduko ingobra ko ngeni bukas makadwa ang gapot ang ebidinan kaganapan. Manulo ko, manaral ko, gampanan ko yung dapat kong gampanan. Ako abawal. Nung dataging panahon, mateko king Jerusalem. Mateko king siyudad ng Jerusalem. Bala mo didinana ng punto nung naning maging malyari kaya. No? Nanong mo rin ang sabihan ni Jesus, ang yang nanupang gawa niyo, panalakaran ko ing katutuan. Nung iti yang dahilan para mateko, panalakaran ko ing katutuan. Balayo, ing malilyari kasi kay katamo, potang watutu, mapalad la ring mapamayapa, aliwaring mapanahimik. At hinta kasing ugali, bana nga lang gulo, oy, tuknang kong may papateken, ha? Makukukin, kayo, may kawani na kayo. Kung may papate. Bala mo mamaya pa na ka kanita, kung may papate. So, ikaw muli na ka. Paboran nyo, may panupaya na kayo mo. So, may kawani na rin. Kaya pamalak yung mapayapala. O, datang at datang yung panahon, mito pala rin din. At baka mas grabe pa. Uling mitipon itang mali. Mitipon tang gusto. Uling may resolve. May hulo. Itang kasiran. May tulid itang baluktot. At may sambot ing matulid kitang gusto. Aintindihan yung break ko sabihan. Tamo mapanahimik, mapamayapa tamo. Nung mamayapa ka, i-resolve dapat nung nanuitang mali. Dapat dening involved kening nanumang pisabihan dang masalese. At kilalanan dan nung nanuitang mali. Baning mali, malarin, ating matulid yang miral. Kanita may kakapayapan. Ating may kamali, dapat siyang manyawad, patawad. Dapat nang tanggapan ng kayang kamalyan. At itang makausto, dapat siyang mamatawad. Pamikawani daren ating kapayapan. Huling may resolve. Itang nanumang karelang conflict. Itang ira pamikasundo. Huling patse, kabod mo na lapi kawani. May resolve itang mali. Misundo itang mali. Metong karing maragula kasiran, karing pamilya, karing may asawa, iya pinitang, precisely, iya pinitang, paboran mo na mo, tahanan may papate, bala mo, itang may ing sabihan na ni king sarili na, paboran mo niya mo yung asawa mo, king sarili mo man, nakamakipate, makarin kareng anak. So, kamakipate, mapayapa kopin, matahimik kayo, pero kung may payapa, uling itang mali, itang bigkamali, o itang pigkamalyan, masakit siya doon. Itang bigkamali, bala na gusto ing mali na, o pisunusuno na. Hanggang po atang misa na yaldo, ing pigkamalyan, nanayapi bata, kayong puso na. O itang misa na mamakbong, at baragula kasiran, ing maging kabubulyana. So, ning mamaya pa kang matulid,
Kitang makausto. Nung ating conflict, dapat lang pikit. Anyapin, ay wapansin itong kasulatan, sasabihan na, nung yung kapatid mo may kamaliya, puntalan me, personal meng lapitan. At sabihan mo kayeng malina. Sabihan mo itang mapayapang paralan. Alwa itang pikamuanan me, pikasaman me, ali. Pabalo may kamaliya. Nung yan nakapakarandaman, may tuki kang metungo adwa katao, ban maging testigo yo. Nung yan nakapamurin pakaramdaman, isumbong me king komunidad. Nung yan nakapamurin pakaramdaman, baka nita me ituring magdeadma na kakaya. May kaso. May papansinan. Ideadma me nga na. Ideadma. Banang panamdaman itang malina. Anytime na kilalaan na yung malina, magbalik kilub. So, panaming magbalik lub, potang realize na ing malina. Sabi niya ning paralan, emo ignore itang mali. Nung nanitang mali, komprontahan mo. Pero kitang makawustong paralan, kukomprontahan me para pakipaten, nun bamong larinan, banang realize itang malina, at tanggapana itang malina. Dapat yung milyari kang Jesus, no? Yan pininggewa ng Jesus yan, no? Penalakaraning matulid, no? Tiro na laring tao nung naning makawusto, at dening maling panlalaweda, dening fariseo, dening eskriba, makatwaning balen, no? At linarina, pepa masala na karela, ing malira, ing masakit, era tinggap. Meging masyas la buntok. Meging masyas la puso. Dening pariseo, dening eskriba. Den tawong mi kasama kayo. Masyado lang may ngasya sa puso. Ing pakyan ng Jesus, larina na. Ban mi paya-paya ing Israel. Ban mi balik ya ka makapailalam king Diyos. At ban minawaya ing Israel. Piningpakyan ng Jesus yan. Piningpakyan na. At ingpakyan na, kaya katamong sabla, magmula mo king Jerusalem. Dapat ing mismong Jerusalem, ing lugar kayang kebaitan, ing lahing kayang pinili, inetinggap. Anya pinking Ebanghelyo nga na, Jerusalem, Jerusalem, pamaten mo la ring propeta, at pamasibasan mo la ring tinubod na kekaning Diyos. Makatapilan ing burikulang tipunan ding kakong anak. Itang word makatapilan ing burikulang tipunan. I yearn so much to gather the children of Israel, yearning. The word yearning king English. The word yearning, it's a very strong desire out of love. It is a very strong desire out of love to gather, no? To reach out nga na king English, no? It's a strong desire out of love, no? To gather. Balamong mo papasig na ning Ginoo, ing mayap kung kapagnasan, huling kaluguran da kayo, no? Tipunan da kayo nung makananong titipunan ning gaindong manok ding kayang sisi. Ding nanono kasi lagyureng kaya na kaningene si no Z generation ba, Z generation, ding Z generation era aintindihan ining kasebian ng Jesus sa ini na together you the way the hen will gather her brood. Uling dita ka na lang manese manok nga nining panahon din. O ba't ginamit ng image ni Jesus? Ining gaindong manok, potang lulukuban nila din kayang sisi. Baliyo, kareng menes, ikaming may manesi niyang anak ko pa mo, dakal kaya sese manok, no? Apansin ka mo, din kasing number 1 ng kalaban deng sisi, ilapin deng balawe, eagle. Or deng hawk, o san tamong hawk. No?
deng balawe, sandaan balawe. Pache, ing manok, gayndong manok, may nakit ning hovering above balawe, kutukan nala din kayang sisi, at saka nalalukuban, sa likod nala, kareng balawe, ulin ding balawe, no? Ding number 1 dang atandaan ko yung minsan ni Eldo, menese kung hawk, no? Brown eagle hawk, menese kung kitang siping bing bale, kanita king baliti. O na yung makatali, tinali kaya, makasog kaya makaba. No? Kabara-bara nisipin kong bali, pag-complain niya, mo nga na, itang sese mo nga, nagigisa na ano rin sisi ko. Ako naman naintindihan, mo na nagigisa na, nagigisa na yeldo. Babantayin kayo ng sese kong hawk. Kabara-bara, sino lapoy? Hintay kitang gulot, sumangid na ng pader. Kalwal ng makanyan, magdalaya sisi. Uling ilaring pamangan damianasan. So, ing gayndong manok, lukuban nila. Kutukan nila, banong lukuban, banong protektahan. Pache, mandul-dulang pong mangildap, akit may, makanyan mo naman yung gayndong manok, kutukan nila, tsaka no lukuban. Pache, bengi, kutukan nila, tsaka no lukuban, para protektahan nila against predators, no? Deng makamate kareng sisi against predators. At patseting mipaintago nating lumaba, ating magatem kareng sisi, ing manok, ing gayndong manok, hanggang mateya, pakipaglaban nila, deng kayang sisi. Hanggang mateya, pakipaglaban nila, deng kayang sisi. Yapin yan, ing pilirawan ng Jesus. Burinong lukuban ding sabla. Protektahan na katamo, itamong sabla. Laban king dewakan. Laban king karing manyira kay katam. Yapin yan ing lalarawana. Pero hanapin, ing masikit, ing metong nga trahedyang milyari kang Jesus. He gave His heart to men. But men simply rejected it and trampled it. King kasyasan dang buntok di Israelita. Emo ing refuse de, pindakurak de, ing puso ng Jesus. Huli ning kasyasan. Sometimes, atin tamong atutupan ang makanya na klaseng tao. Bala mo itang, eda kikilalanan ng gusto. Eda kikilalanan, eda buri ing matulid at karapat dapat. Atin tawang, bala mo eda buring mayap. Ang yang nano mong sabyanan, ang yang nano mong pakitanan mayap, makiramdam ng gawan takarete. Karening tawong masya sa puso, bisang makiramdam at kikilala king sablang bagay mayap. Nanong gawan tamo? Ing depatana, Jesus. We can only pray for them. We can only pray for them. Nung makananunong penalangin, Jesus, ding tawong din, kangigpana. Up to the last moment na nung sinabi ng Jesus, igpa, patawaran mula, uling erabalo, ing daraptanda. As though we pray, Lord, give us the strength to be loving just like you. Giving our heart, even when trampled, but never to stop loving. Anyapin ni Jesus, up to the laki ng Ebanghelyong may basa, bala mo papasyag na, up to the last moment, Jesus maghopya, mag-asaya, hing balen Israel, magbalik yalub kayo. Magbalik yalub kaya. Up to the last moment, hanggang po tang datang yang pasibayo at sa gananin ng Israel at sabiyana, panwanan ni saning Diyos, ing daratang king lagyo ng Ginoo. Hoping up to the last moment, no? Israel, people, sinners, will recognize Jesus. And that on that last day, he would say, the sinner would say, blessed are you, no? Blessed is he who comes
in the name of the Lord. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Eya sinawa, eya me pagal, eya sinuko Jesus, at maghupya up to the last moment ning kayang panyatang kilalanan de ding sabla at salubungan de sa biyanda panwana nesa ning Dios ing daratang king lagyo ng Ginoo. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Amen. Talakan tao po. Kapatadingig patang at subanwa, balo na ing kailangan tamo. Ang giyang etapa inawat kaya. Nga tamong manalangin, Ginoo pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metong yasanang iglesyang taimtim manalangin, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang bansa, datang niya sa busaldangan, ing kayaryaning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, at wag muanda na sa king panalangin, ing kasnawan, ing karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katangan, mabiyasa ta sanang mga ding maralas, at miya masamas, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Kay pamingat subanwa, king kang kanaka, pakibatan mo sana ing kaming panalangin. Datang sa ing kayarian mo karing puso ring tao. Idiyadon making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Mipuri ang Diyos, kapilanman.
Manalangin kayo kapatid, man kanakot kay kayong daon, paging katanggap-tanggap arapaning Diyos sa pang mayupayang tuto. Tanggapani saning Ginu, iting daon karinggamat mo, ing kapuri at kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamo ing kasaplala at ning mabilog ng banala kapulungan. E paming bigla lang, tanggapan mo lang rating ayin ng kekang iglesia. Manano na sanang iting Eucharistia sa panaking sumulong king kabanalan at kasalpantayanan. Itiyadwan making kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Hindi naman natili kaya kayo. At keka antimuri, Itasyo ring puso yung makatasno king Ginu. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti at karapat dapat at matulid. Punepin karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati. Naman ka rin o ipa Diyos king alangang at lubos mayupaya kapamilatan ng Kristo. King dali sa lugod pag masusyan ming kayang kamatayan. King mabiya kasalpantayanan papasyag ming kayang pangasubling mebye. King ganap akapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mitmong kapayapan, kaligayan. Ulinita kang bering sa blangkor ring anghel ka rin banwa, darilit mi ing kikang ligaya. Lain makibi alang tuk ng babi kapurian keka, at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banalya ing Ginu, Diyos amayupaya, mitmuyeng banwa at ingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyuning Ginu, o sana king kakatas-katasan. Ikapining panaloig, pakan sipali sa blangka banalan, ulinita ipanay kapumi. Itugtog may espiritu manti mo yung titipangambon kareteng ayin mi, ban pabanalan nalat para kay kami, gawan na lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Patatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya. Bay na kusang loob dinawan ng benaking pamaylas at kamatayan kinwaning tinape. Pe pasalamatan ka, pirason At binyane ka rin kayang disipuluwat nga na. Kuna niya iti ikayong anak kananye. Huling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginu ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay Badang Minapon, kinwaning kalis, pasibayan pa pasalamat kay ka. Binyane ka rin kayang disipuluwat nga na. Kuna niya iti kayong anak, minom kayo kaniti. Huling iting kalis, ning kanakong daya, inday ning bayo talanganggang tipan. Ame bubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao. Para king kapatawaran da rin kasalanan. Daptan niyo itiking kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Ikristo meteya, ikristo sinubliyang mebye, ikristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyangin yung kaganakan mi, o mapamakadunong igpa, yung kamatayan at pangasubli ng mebye. Darawon mi yake kay ting tinapining biye, at yung kalis, ng kaligtasan. Layon ming pasalumatan keka, yung pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo at sumuyo keka. Ikami kan sanang may sulok-sulok yung katawan at dahil ng Kristo. Di po na kaming anting metong na yung banalay Espiritu. Ganakan me o pa yung banala kapulungan mo ang makalaganap kay mabilog ayato. Ban may ganap iya sa akin lugod. Kami na Francisco kay kaming Papa, Florentina kay kaming Arzobispo, din sa bilang Obispo para Diakono, at din sa bilang susuyo kay banala kapulungan mo. Gana ka mula naman din kapatid ming minunanang pepainawag yung pihong kapanayon yung pangasubling mebye. Idala mo la at isablang mayang unabi aking pakalulo mo, kitang masalang arapan mo. Pakaluluman mo kengan. Gawan mo kengan karapat dabo makamit king bilang angga. Ban kambiyanin mo na Virgen Maria Indo ng Diyos, kambiyan ng San Jose ng esposo na. Kambiyanin sa blang apostol, San Agustin na kay kaming patulunan. At kambiring sa blang banal, may biyaya kalugod-lugod kay kaking kabaning panahon. Apuri na tapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo.
King kapamilatan at kambiyan at kayo, Diyos upang may payang tutok, hagam ng banal na Espiritu, kaya kay sablang tangalan at ligaya, manggaman, King adanganga. Amen. Ngayon manalangin tayo ng kapanaligan at lugod, King igpa, kani nga manong tiro na kaya katama ng Ginoo. Impamiti ka banwa, at suka banwa, misamba misambay ning ning lagyo mo, datang kay kaming pamag-ari mo, mi pamintuan ning loob mo, kay tisulip anti banwa. In kakanan mi kingaldoldo, ibiyem mo kay kami kingaldong ini. Anpon ipatawad mo kay kami ding sala mi keka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kay kami. Em kay paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Kabos magkamaganagin sa blang marok, malugod mong pagkalabing kapayapan king panawon mi. Baning ka sa paning pakadulo mo, may timawa kaming parati king pamandali paning kasalanan. At may kabis kami galang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan, may panyatan ng mitmong ligaya. Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, at ing kayopayan, at ing ligaya, manggaman king alanganga. Pag namin Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan lalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mo sana babaligdan ng kay kaming kasalanan. Noon ay pansinan mo yung kasalpantayanan ng bandala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alanganga. Amen. Payapanin ginaman tabi sa kapilan man kay kayo. At keka antimori. Yung pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Di Kristo yung kordero ng Diyos, yung minalako yung kasalanan ng yato, wala rin mayawos king apuna ng kordero. Ginu ek parapat dapat pabalaos keka, dapat king ikas mong amano, kumayap na ako. Tawa ng Kristo. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap kayong sakramento, umiyaka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulanda ka balang mamawari at yuka kini, at pagkasanbed ng kayong lubusan ng sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. Ay paming malugod, king pamakirake may king misteryo na niting Eucharistia. Ipaintulot mong magligtas mong lugod, sumulong karing puso me. Idiyadwan me king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyantaya po ngeni, ing oratio, emperata. O Diyos ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na, karing dakalataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit. At mampat king pangakalat na, kambilan at ingatan mula, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo, karing masakit, kambering belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula, retang lilingap karela, at pagkalam mo lang, alanganggang kapainawan, detang meyango nabiye. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawp kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga pumike ko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginumang Heso Kristong anak mo, amabye, ampong mag-ari, kambe mo. King kametunganing banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mikeka, king kakulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. Birhen de los Remedios, Induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. At keka antimurin. Bendisyonado kayo na may payang Ginoong Diyos, singig pa, anak, at banal na Espiritu. Amen. Pamaya kayo king kapayapan, maging mapamayapa tamo, panalakaran sablang mayapat matulid, ban maging anak na katamo ng Diyos. Salamat, King Diyos.